Shalom, mejuah-juah Moria, jumpa ka kita i bas media enda guna ras mbahas kerna bahan PA Morianta i bas minggu enda. Pengharapen kal kita gelah arah si oge bimbingan Morianta, bage pe terlebih-lebih si oge Pustaka Si Badianta, banci nambahi hikmat kepentaren man banta. Mari sibuka Efesus 5 ayat 15 seh 20, iogeken kami man banta kerina. E maka perdiatekenlah lagu langkahndu, ola kam nggeluh bagi kalak motu, tapi bagi kalak pentar min. Pergunakenlah kesempaten si lit i bas kam alu mehuli, sebab wari-wari enda la kap mehuli. Dage ola bodoh, tapi pergermetkenlah kai si ngena ate Tuhan guna idalankenndu. Ola kam mabuk ibahan anggur, sabap si e ncedaken man bandu. Tapi idemi Kesah Dibata min kam, ercakap-cakaplah kam sapih-sapih kam alu make masmur, ende-enden pujin dingen ende-enden pertendin. Endekenlah ende-enden ras masmur man Tuhan, alu ukur dem ngataken bujur, katawari pe, katakenlah bujur man Dibata Bapa, subuk kerna kai pe, i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus. Temata Moria i bas minggu enda, e me kapken bagi si enggo lit i bas bimbingenta, terbeluh makeken waktu. Waktu itu adalah suatu kesempatan. Waktu itu tidak bisa lagi diulang kembali. Waktu itu terus berjalan. Waktu itu adalah uang. Enda me sada suatu pengertin tentang waktu. E makana waktu itu sungguh berharga man banta Moria. Sebab bas minggu enda iajuk kita guna terbeluh makeken waktu. Adi ngerana kita kerna waktu, apai kita jenda Moria si begiken media enda pernah terlambat i bas kegeluhenta? Terlambat kita ku perpulungen, terlambat kita ku PA Moria, terlambat kita ndahi kerja-kerja, terlambat kita nggalari pajak, terlambat kita ndahi dokter misalna, terlambat kita ngurus STNK ntah SIM, pasti kita lanai ilayani. Janah banci erbahanca e kita harus mengulang lagi hari-hari yang akan datang. Sebab hari yang harus dipergunakan pada saat itu tidak kita pergunakan dengan baik. Sebab terlambat kita, adi terlambat kita, lanai bo kita atan ilayani. Misalna ndai adi kita ngurus STNK ntah SIM, adi terlambat lanai ilayani, isuruh mulih. Adi terlambat kita ku gereja, lanai sibegiken, sidengkehken tentang Kata Dibata, kentisik ngenca. Ntah terlambat kita ndai mungkin bas kerja-kerja, aturna ndai kita ngerana tegun kalimbubu. Erkiteken terlambat kita, enggo kita arah pudi nduru. Lanai lit kesempaten e adi terlambat. Adi terlambat misalna kita jumpai dokter, check up ateta. Isuruh perawat e kita mulih, "Besok lagi ya, Bu. Hari ini sudah tutup." Jadi adina terlambat e kepeken mempergunaken waktu, banci jadi sada masalah man banta. Masalah terlebih lanai banci siulangi waktu ndai. Banci je timbul sada erkadiaula. Enda me adina terlambat i bas mempergunaken waktu. E maka nina tema terbeluhlah makeken waktu, ula terlambat i bas hal-hal si kitik. Segelahna waktu kesempaten si lit e banci sipakeken alu mehuli, janah kai, janah enda banci memuaskan diri kita. La kecewa kita, sebab la kita terlambat. Enda adina masalah waktu, ya. Janah arah pengangkan ogen kerna bahan Morianta enda. Jenda turi-turin kerna Rasul Paulus si ngelai i bas kota Efesus. Kota Efesus enda kota yang sangat maju. Engkai maka maju? Erkiteken jenda adalah daerah pelabuhan. Adi daerah pelabuhan tentu tukar-tukar menukar uang banyak di situ. Janah kota enda mungkin kota si i ja perpulungenna lenga kal meteguhsa kinitekenna. Erkiteken lenga itandaina Yesus. E maka reh me Rasul Paulus ku je melayani 3 tahun dekahna. Adi sinin ndai maka kota Efesus adalah kota yang sangat maju karena terkenal dengan kota pelabuhan yang banyak di situ melakukan transaksi keuangan dan juga banyak di situ kehidupan-kehidupan yang anormal, amoral, e makana i je terjadi pinakit-pinakit sosial yang merajalela. Sebab salah mempergunakan kai si lit i bas ia e, e me hidupna dengan cara berpoya-poya, mabuk-mabukan dengan anggur, hidup dengan pelacur, lupa waktu dengan keluarga, lupa waktu untuk bekerja, lupa waktu untuk memuji Tuhan. E maka reh Rasul Paulus ku je melayani. Katakenna, "E maka perdiatekenlah lagu langkahndu, o perpulungen Efesus. Ola kam nggeluh bagi kalak motu, bagi kalak pentarlah kam." Ate Rasul Paulus maka gelah perpulungen enda ola motu mempergunaken waktu si lit. Adi motu ningen enda bahasa Indonesiana bebal. Terjemahen bahasa Indonesiana enda la nggit iajarken, la nggit inasehati, beluh kapna bana. E makana perpulungen enda tutu perpulungen si bebal, motu. E maka ipersingeti ia gelahna jadilah ia pentar. Nggitlah ia iajari guna banci nadingken kegeluhenna si male e, kegeluhen si dem alu dosa si erbahanca pusuh Tuhan la ngena ate nandangi kota Efesus enda. E makana iterusken Rasul Paulus, "Dage ola kam bodoh, tapi pergermetkenlah kai si ngena ate Tuhan guna idalankenndu." Kekelengen ku kerina senina Moria, ola bodoh nina Rasul Paulus, sebab ietehna maka perpulungen enda ketika banyak duitnya, ketika banyak serpihnya, maka kehidupannya menjadi bebal dan bodoh mempergunakan waktu yang ada. Engkai? Sebab riahen kapna ras diberu-diberu si dahinna erlua-lua ngasangken ndeharana ras anak-anakna. Meriahen kapna erjudi ras preman-preman i bas tengah-tengah pelabuhen e, ngasangken nukur susu anakna. Pangen kapna berpoya-poya i bas tengah pelabuhen e, makan makanan yang enak, ngasangken makan makanan yang bergizi si isediaken ndeharana i bas rumah. Makana waktu si ipergunaken je cukup-cukup la kal ipergunaken alu mehuli, sebab kehidupan mereka di sini kehidupan yang menganggap bahwa apa yang mereka miliki itu erkite-kiteken beluhna kerina, labo erkiteken pasu-pasu Tuhan. E maka ngerana Rasul Paulus man bana, "Pergermetkenlah," ertina maka hati-hati dan megermetlah. Enggo nge pas si ilakokenndu, enggo nge akapndu pas si idalankenndu e, gelahna la kari jadi dosa erkadi ola kam ku pudi wari. Enda me si ate Rasul Paulus ipersingetkenna man perpulungen Efesus enda. Gelah ula min erkadi ola perpulungen e, i bas ia tidak mempergunakan kesempatan waktu yang ada itu dengan baik. Gelah ula ia erkadi ola. Enda me si ate Rasul Paulus. E maka ola kam mabuk ibahan anggur, sebab si e ncedaken man bandu. Sieteh ndai maka kota enda kota pelabuhan, tentu banyak di situ terjadi hidup-hidup malam, ya, diskotik-diskotik, mabuk-mabukan, tuak, anggur-anggur, kai si lit i je, pasti lit. Erkiteken kai? Erkite-kiteken i jenda melala perputaran duit. Jadi, orang yang tinggal di situ rata-rata memiliki duit. Jadi, ketika mereka memiliki duit, mereka mempergunakan itu untuk mabuk-mabukan. Kenca mabuk ia, e makana icedakenna dirina ras perlua-lua. Seh maka kota enda jadi kota yang tidak memiliki moral sama sekali. Enda me si harus iberantas Rasul Paulus, gelahna kota enda banci berubah 100% jadi kota kesaksian bagi seluruh orang. Enda me si itekanken Rasul Paulus ku tengah-tengah perpulungen e. Janah si penting kuncina i jenda ikatakenna maka, "Endekenlah ende-enden pujin dingen ende-enden pertendin. Ngeranalah kam sapih-sapih kam alu ngendeken enden Masmur." Ertina makana la lit gunana guna ngelakoken pinakit-pinakit sosial ah ndai, tapi si lit gunana e me kapken endeken ende-enden pujin, endeken ende-enden pertendin, bermasmurlah untuk memuji Tuhan. Sebab arah memuji Tuhan ini bisa mengubahkan orang menjadi orang yang disayangi Tuhan, orang yang dicintai Tuhan. Arah ia ngerendeken ende-enden Masmur, arah ia ngendeken ende-enden pertendin, tentu kehidupannya yang memiliki kehidupan kelam, kegelapan, yang penuh dengan amoral bisa berubah dengan bernyanyi Masmur, dengan bernyanyi ende-enden pertendin. Enda me si ingin kal iajak Rasul Paulus gelah bertobat min perpulungen enda, gelahna ipergunakenna min waktu e alu mehuli, sebab waktu si ipergunakenna guna terale-lale ndai e me kapken waktu yang membuat hari-hari itu jahat. Tapi ketika hari-hari itu menjadi baik, ketika mereka bisa hidup bertobat dan meninggalkan kehidupannya yang lama, kembali kepada keluarganya, kembali mencintai keluarganya, kembali kepada pekerjaannya, dan meninggalkan kehidupan amoral itu. Itu yang diinginkan Rasul Paulus man perpulungen enda. Senina Moria si kukelengi i bas gelar Tuhan, kita pe kerina megati mempergunakan waktu dengan tidak baik. Riahen denga mon-mon siakap ntelduki HP. Misalna, tarum kita ntelduki HP, lupa kita erdakan, lupa kita nuci, lupa kita bersihken rumah. Tarum kita nelduki HP, beria-ria, ber-Facebook, melihat barang-barang online si erbage macamna, lupa kita guna mpekena-kena jabuta. Mari Moria, berubahlah kita, sipergunakenlah waktu si lit e guna keluarganta alu mehuli, terlebih-lebih ula kita lalai dalam mempergunakan waktu. Sebab genduari waktu yang banyak habis itu ketika Moria terlale-lale dengan jaketnya, yaitu mempergunakan media sosial medsos. Sebab medsos enda genduari melala kal jenda si menarik. Banyak barang-barang online yang bagus-bagus, Facebook, WhatsApp, YouTube, baca Instagram, ntah ngenen vlog-vlog artis, vlog-vlog kalak si deban, Lazada, Shopee, melala jenda si terjadi, si banci erbahan waktu kita Moria habis hanya untuk mempergunakan HP. Gelahna la terbuang waktuta enda, mari belajar kita alu metenget bagi ndai si ikataken Rasul Paulus, gelah arah metenget e kita, la kita salah mempergunakan waktu. Si inget waktuta guna terlebih-lebih muji Tuhan. Sebab kiteken genduari wabah virus corona ya, pandemi, lenga kita bagi biasana guna muji-muji Tuhan, ras-ras kita jumpa enda ibereken Tuhan waktu man banta pribadi lepas pribadi. Apakah ada waktu kita hanya sebentar membaca bimbingan Moria kita? Apakah ada waktu kita sebentar untuk membaca Alkitab kita? Jenda mari kita berintrospeksi diri, sebab arah kita banci mengintrospeksi diri arah wabah pandemi virus corona enda si nihen, apakah waktuta enda sipake alu mehuli? Apakah waktuta enda sipake alu mehuli guna kita belajar tentang berhikmat dari firman Tuhan, arah bimbingan Morianta pernah nge sioge, arah Pustaka Si Badiata pernah nge sioge sanga pandemi enda, mari, lenga terlambat kerinana, banci denga sioge, sipergunakenlah enda waktu si lit ibereken Tuhan man banta, terlebih-lebih bas paksa wabah virus corona enda. Gelahna pagi min buku Morianta enda ula mecileisa kel ia bagi mbaru denga tukur. Tapi enggo min pagi lit sitik robek-robekna, enda ertina maka sanga wabah virus corona kita rusur ngoge-ngoge pustaka. Lit ia sitik robekna, lit melketna, merigatna, e tandana enggo kita mungkin pernah ngoge Pustaka Si Badia ntah ngoge bahan bimbingan Morianta. Tapi adi rapi denga ia mejile bagi mbaru tukur enda, lenga terlambat Moria. Mari, siogelah bimbingan Morianta enda alu waktu si lit ibereken Tuhan kentisik lagi ya, gelah nambahi hikmat man banta. Syalom Moria, selamat ber-PA man banta kerina, Tuhan si masu-masu.